kõigepealt arendab meeskonnatööoskusi, mida on õpilastel ääretult palju vaja, sellepärast, et üksikuid hunte täiskasvanute maailmas tööturul väga ei ole. Ma olen õpilastel andnud ülesande lihtsalt ehitada rakett, mille eesmärk on, et see rakett oleks võimalikult kaua õhus ja see ongi kõik. Ja õpilastel see, milliseid rakette nad ehitasid, millise innukusega nad neid rakette ehitasid, oli täiesti vapustav. Nii et rühmatöö on selles suhtes väga arendav õpilastele. Rühmatööga läheb viltu siis, kui rühm ei lähe tööle. Ehk siis, kui õpilased arvavad, et keegi teeb liiga palju, keegi teeb liiga vähe, et sellistel sisepingetel siis see rühmatöö ei toimi. Aga isegi sellisel juhul on võimalik nendel õpilastel leida sealt just see õppetund, kuidas järgmine kord see rühm paremini tööle panna. Rühmatöö on midagi sellist, mille tulemust sa ei saa tegelikult väga ette näha. Ja siis sa pead arvestama, et seal võib minna rohkem aega, sul peab see ajavaru olemas olema.